Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke sekali tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita enda nemu ni maya asal aku bisi peluang aku datai. Laban aku rindu meda kita begelumu ba ruai aku dia. Haa nya meh kebuah aku enda tau ninggal ke ruai kelalu lama. Nyadi au nyu pulai ngagai cherita penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 47. Ha. Au lama enda tu ditinggal kemari laban ditu bisi tiga iti cherita. Nyadi tusun ke 46 cherita ngelambai tu deleka ka aku naka bala sida ngelambai ke Ngiga nul ke baru laban udah nadai orang agi. Bekau rumah sida ke udah dalah ke munsuh kenu ko. Tang munsuh iya ke ngalah ke rumah sida suba mayuh enda mati. Nyadi iya ke agi idup ngelari kediri suba. Asai ke enda salah ingat ku bisi tiga iko sida nya kenu ko iya nya Tama Sipok enggau Kandau. Nya orang ke agi idup suba tuan rumah ba tuan rumah Megong nya. Kenu ko nya. Nyadi pia mega aaa ingat kita tu munsuh sida ke bukai ari rumah Bandang suba deh. Iya ke agi idup tu tu rari ke tu udah lalah sida rumah Bugo enggau Inggit tuan rumah Bandang deh. Haa ingat kita nya empai betemu nya orang nya suba. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida ngelamai ke diau laban ke nyu rembus ba rumah gayau. Nyadi orang ke ba rumah gayau tu pan ukai mega bala sida iya ukai kitai Iban tang sida iya lalu berani nal diau begulai enggau orang dia. Kenu ko. Nyadi tuai rumah gayau udah nguji mantap lengan ngelambai lebuh maya ke begaga ke ulu duko. Kenu ko. Tang meda nya enggai telih iya lalu minta ampun. Nyadi bekau ari utai nya ke nyadi. Iya lalu berunding enggau sida serumah baru lebih agi enggau Ensali. Nyadi maya sida lima nya ke nadai ninga iya lalu berunding enggau Ensali. Akai Ensali endang sigi amat utai ke disangka aku ngelama tu. Ukai orang sengapa sida lima nya ke datai kitu. Enti orang sengapa udah putus lengan ne. Enti lengan nya putus kemari sigi aku pepat sigi aku temu sida lima. Tang udah duji ba siko ari bala sida iya nya tak ngechul pama duko aku nya. Isa enda bisi setengah lengan berani meh aku ngulang baru. Nya nyu ngechul. Nyadi sida tu tentu nya ka ngalah ke rumah kitai tang ka sida iya agi ka berati kitai ditu. Pia deh ko tuai rumah gayau. Nyadi kitai enda tau enda bejaga amat amat. Ka kitai temuh tau mantap angka nya tak bekenya magang lagi mati kitai. Taja pun kitai tu mayuh kitai ngempu rumah tembu meh kitai laban orang nya. Pia deh ko tuai rumah gayau. Iya ukai tetemu ja nek dia. Kada enda tunu orang rumah deh. Bala bini anak kitai kada enda dempa orang deh. Amat nya lima ukai nyamai-nyamai nya enti udah sepe aku ngasai ke mantap lengan nya. Pia deh ko tuai rumah gayau. Bah enti bekenya. Bekeni ko runding dek dakih unggal. Pia deh ko Ensali jingan enggau meligan. Aaa nya meh ku teka runding ku enggau kita. Laban aku meda tak pedih endar. Nya lama laun sigi munuh kita ditu meh. Enda tau bangat delak kelalu lama nya. Enggai ke sida dulu. Pia deh ko. Nyadi kitai serumah tu mayuh. Enti enda ulih kitai iya tubuh mayuh. Enggai ke kitai serumah tu tak mati laban iya. Nyadi tedebai kitai bejalai ke tanah. Atai di tanah din nya baru kitai bebunuh ke sida lima iya. Derumah ditu anang enggai ke nyung laban lagi ambih kitai serumah tu. Pia deh ko tuai rumah gayau. Oh betul merunding deh nya. Enti pia. Pia deh ko. Bala sida ensali. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi lalu ka ngaga utai kena munuh sida lima iko tu ba tanah din. Nyadi bekeni ku sida tu ngaga utai nemu kita ditebang sida iya kayu endang udah dabi ke magang-magang kayu nya nganti ke ngetas bajung aja mayuh kayu nya din. Nya udah disedia. Kenu ko cherita. Nyadi. Pagi nya, udah sida ke baum bekenya ngena chara sida munuh. Sida iya lalu ngemai sida lima tu bejalai sebelah tanah. Kira baka ke ngasu nya bejalai sebelah tanah meh nya kenu ko begiga ke utai nya nyumpit meh nya. Laban sida tu enda berani mantap sida lima sigi enda alah. Dia meh Sida iya tadi lalu ngaga peti meh bekenya deh. Kena ninggang sida tu kayu deh udah de dabi ke magang-magang nganti ngetah bajung. Kenu ko nya. Nyadi maya nya sida serumah tu tadi iya ke betangkan enggau sida lima nya. Inya Ensale. Jingan enggau Meligan enggau tuai rumah Gayau empu betangkan bejalai. Nyadi sida lima nya asuh sida dulu. Kenu ku cherita. Nyadi nemu ga ngelambai tungau asuh iya dulu udah nya Utung, Rimung, Kila iya dudi laban enggai ke maya ke bejalai nya sida nya lalu numbuk. Bala nya enggau sangkuh ari belakang deh. Nyadi iya dudi tadi iya betangkan enggau Ensali, betangkan Kejingan, Meligan enggau Tuai Rumah Gayau. Nyadi kenu ko cherita sida iya seru nurun megi nurun bejalai nya tadi laun orang ke dasuh Tuai Rumah Gayau nurun dulu Asum. Bugo enggau Lian. Nyadi sida nya tadi dasuh iya nganti ba kayu udah kedabi sida iya. Enti sema bala sida ngelambai tu udah selentang enggau endur nya ketas bajung iya. Pia awak ke nya ninggang sida iya laban depantap udah temu enda ulih. Tang enti tinggang kayu nadai sida nya. Pia deh ko. Runding sida tuai rumah gayau tadi nah. Nyadi nama deh sida iya bejalai nemu enda sida tu. Laban ke udah bejanji anti bisi aku tak ngangau tak nyapa. Tas kita bajung lagi. Pia deh ko tuai rumah gayau bejanji enggau sida Asum, Bugo enggau Lian iya ke ba kayu ke udah dabi ke sida nya. Nya bala sida ngelamai dulu tangkan sida jauh enda takah kenu ko bejalai pagi nya. Nyadi nyau bejalai meh sida umbas iya penyauh ari rumah. Iya mendatai ba selentang kayu ke udah dabi ke bala sida iya ari siti nya. Dia meh tuai rumah gayau lalu nyapa ngangau ke bala sida nya. Nya nyau tekenyit ngelambai malik ke belakang laban kebuah malik ke belakang ngagai sida nya kengka bala sida nya enggau nurun bisi dia magang. Nama ti kangau ke. Nyadi tang iya ngangau ke orang ke nadai enggau nurun sida Asum Bugo enggau Lian. Orang nya udah dulu tadi. Ninga iya nyapa kenu ko cherita dia Murrinyin tadi lalu ngetas bajung kayu ke udah dabi ke sida nya. Kayu nya lalu rebah ngelambai kenu ko cherita laban sigi udah ngadang. Semampai besedia sida tu enda nemu gaya orang bekeni ka munuh sida iya. Tang iya begulai enggau sida nya endang semampai besedia belama. Nyadi bala iya nya bekenya ga. Ngelambai kenu ku cherita laban iya ke dudi ke sida lima iya lalu ngepit dua iku sepiak dua iku sepiak terbaik ngelambai nya engkechit amat tegal ngelambai tu iya ke engkechit enta deh kenu ku nya empai rebah ke iya kayu enta deh sida ngelambai nya udah engkechit nyadi bala tuai rumah gayau te enda meda sida ngelambai tu ke engkechit laban maya sida ke. Ngetas bajung kayu entara sida asum nya. Sida iya ngira sida ngelambai sigi lalu kena debat nya. Sida ngenyauh kediri enggai ke kena rebah kayu nya deh. Nyadi sepe asai pia deh ko. Pantap enda ulih. Nya meh kena ngelaban orang ketegal kering ne pia ke dunggal. Pia deh ko. Tuai rumah gayau bejako enggau sida ensali. Sida jingan rigan dia. Nadai ga sida laban nya neh tak enda engkebut. Pia deh ko nya. Awak ke dulu. Pia deh ko terumah gayau nginsap dulu kitai. Nadai utai deka nangi, nadai utai ke tusah. Sepi sida iya. Kumbai enda pintar kitai. Pia deh ko nya sida udah mati. Awak ke legi bekeni ku kitai berunding ngulih kepala iya. Angka nya kena ulih pantap. Ngena utai bukai ke ngulih ke nya legi. Pia deh ko tuai rumah gayau bejako enggau sida ensali. Nyadi kenu ku cherita. Enti kitai nadai akal nadai runding enda ulih nya unggal pia dikun Saleh. Kenya meh iya orang ka nguji ngalah ke rumah kitai nya ge sigi munsuh. Aku sigi ka iri irau meda kita ke nerima iya suba. Tak tu iya udah sepek asai neh lapa enda tekalih tubuh iya. Bangkai tetunu aja pia deh ko. Sida ensali, sida jingan, sida meligan dia. Nyadi kenu ko cherita maya nya bala sida asum, sida bugo, sida lian ke ngetas bajung kayu entadi lalu nurun ngagai sida kia kenu ko. Datai dia sida nanya bah bekeni gaya betul tadi. Pia deh ko nanya. Tuai rumah sida tuai rumah tanya. Ih enggai nyadi enda betul unggal utai udah disedia udah diagih ke. Aku enda ngangau ngapa enti empai senentang nya. Pia ku tuai rumah gayau. Dia meh sida nama ngawa dia deh awak ke dia kapa ne. Legi kitai ngulih ke iya. Ngetu dulu. Nadai kiruh ngiruh diri. Utai udah mati. Pia deh ko. Tuai rumah gayau nya ninga baka nya. Sida ensali, sida jingan, sida asum bugo enggau lian. Chukup gaga. Heh nadai enda ga sida iya. Alah laban nya. Meda tak enggai telih. Kumbai enda nemu akal bukai kitai. Aku ukai bekenya aja unggal. Pia diku Asum. Enti sema kita nadai runding ngena kayu tu nebang ngerebah kayu tu terbaik aku tanchang kita maya ke tinduk malam tibal enggau jala. Lalu tanchang kitai buai kai rendam. Nadai meh ka ngelak ke nya diau begulai enggau kitai dia. Pia deh ko Asum. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke balat endal ga sida iya ke nyakap ngumbai sida ngelambai nya ke udah mati. Tingang kayu nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida ngelambai setungau utung rimbung enggau kila. Kenu ko. Ninga sida iya jaku orang nya tadi laban ngelambai ke ngemai engkechit nya tadi udah ngerari kediri lalu ka mending ke randau sida nya ngelambai lalu bejaku dah ninga kita munsuh nya ka munuh kitai lima kumbai sida nyamai munuh kitai nyadi sebedau. Sida iya munuh kitai, kitai ga munuh sida iya. Awak ke gaga dulu kapa enda ketawa. Pia deh ko ngelambai. Nyadi udah sida iya puas ketawa legi. Dia dok kitai lima nemu ke sida iya. Pia deh ko ngelambai. Nyadi kenu ko cherita. Tungau, Utung, Rimung enggau Kila. Apuh. Berasai laban nya. Iya kering enda rangkal tuai rumah nya. Ensali, Jingan enggau Meligan nya. Asum Bugo enggau Lian kira bayak agi. Pia deh ko. Sida empat nya bejaku enggau ngelambai. Ndai, nya meh utai ke delaban ke utai ke ngering nya. Kitai tu udah nadai tuju pengidup. Sigi bebunuh aja. Ari mati-mati, ari idup-idup. Idup nadai beguna, bini nadai, anak nadai, apai indai udah nadai. Pia deh ko ngelambai. Tang tu enti iya betul menua tadi kira ka ngentap kediri ngambi ke begulai enggau orang. Tang tu salah endur kitai terengkah nyau munsuh. Nyadi kati ku enggau iya ka munuh kitai enda ulih enggau begulai pamai ke munsuh. Patut dibunuh kitai meh nya. Endur kitai bebalas ke pemati bala kitai serumah suba. Taja pun ukai sida tu orang ke munuh kitai serumah tang metu munsuh metu pia deka ngelambai. Dia menu kitai bebalas. Tang enti sema iya tak manah begulai enggau kitai, ka amat begulai enggau kitai, enda munuh ka munuh kitai. Munsuh pan netap kediri enggau kitai dia laban ke nadai orang ngicha ke bisi purih pantih pegila lusa. Tang tu ukai tu, ukai endur kitai ngiga purih pantih. Pia deh ko ngelambai. Endang sigi patut ditemu, patut dibunuh tu. Pia deh ko ngelambai. Hah. Pia ku tungau. Enti Asum, Bugo enggau Lian kira bayak agi. Enti tekena ke Enzali, Jingan, Meligan, tuai rumah Gayau nya. Amat temurus maya nyebut udah nyebut nama sida nya. Nya. Laban nya amat kering deh. Kitai pun bekenya, aku pun bekenya enti tepeda ke nya kering murus mua dulu tang enda surut eh. Nyadi kenu ko cherita ninga sebana tungau tuang rimung enggau kila takut ke Enzali. Tungau enggau Tungau ga Jingan enggau Meligan. Enti kita takut ke sida nya, awak ke aku meh ngerapi nya. Ni ke iya ke ka laban kita nya meh. Nyadi iya ke derumah ne awak ke kapa nya. Sida tu meh da tembu kitai ni buh iya ke derumah anang ngachau iya. Angka kitai nyu gatal jari pegila lusa. Tau ke kitai nikal kitu baru engka enda tetemu utai bukai pia deka ngelambai. Nyadi kenu ko cherita udah sida temu berandau baka nya sida iya tadi lalu ka mupuk mansut kediri ngagai bala sida tuai rumah gayau. Nyadi leka kitai sida tu ke ka mansut kediri. Ngagai tuai rumah bala tuai rumah gayau ke baru nginsap deh. Nyadi diatu kitai nyengunang sida tuai rumah gayau ku udah sida badu belelak kenu ko. Hah umbas tu endur kitai ngulih ke bangkai sida lima nya. Ngiga iya kupas ujung kayu tu angka nya udah tinggang nya dia. Iya enda alah siku dua ngupas tu. Kitai ke nemu kayu nya meh mesai nya. Iya sigi da baruh din. Pia deh ko Tok Rumah Gayau. Nyadi kenu ko cherita sida iya mayuh sida tu tadi. Kenu ko bisi menujuh iko sida iya. Lalu berengkah ngupas kayu ke udah rebah nya tadi. Laban dikira sida iya bangkai sida lima sigi ditinggang baruh din. Kitai nemu tai tinggang kayu dan kayu mayuh daun kayu mayuh sigi enda peda bendar ngupas nya. Ukai nya mit nya. Kayu ke de tebang sida nya enti iya mit enda tebunuh sida iya ga. Aa nya kebuah nebang kayu ke besai kenu ko. Nyo nama deh sida iya benung bekupas ke nya. Amat pama ngusai ke. Dan kayu nya ukai nyamai nyamai tetak sida pandak pandak tarit ke tetak kusai ke nyau lama kelama sida netak sida pun berasai lelak netak nya kenu ko sida beperening ke ngiga bangkai sida lima lalu empai temu meda baka nya nyau lelak ngetu ke hah. Pama ga kayu tu tadi bangat besai amat ga ke tebang. Enda pia enda ga tebunuh sida iya. Mesai tu tebang ngupas tu nung ngiga bangkai sida nya ga pama amat. Pia deh ko tuai rumah gayau. Nyadi kenu ko cherita bala tuai rumah gayau bekupas ke kayu nya ari sepiak mak penatai ari rumah sida tu. Nyadi pia mega, bala sida ngelambai pangkat ka mansang ngagai sida iya kia, nyadi ngelambai ngemai sida iya bala iya nya pengupas kayu ari sepiak nyin. Nyadi sida bela bekupas ke dan kayu dia kenu ko nya. Ngelambai enda bakang sida nya ngupas kayu nya tadi. Te. Tetarit tarit ngelambai tesimpung ujung kayu nya ukai tesimpung sesiti dan nya. Ni chukup gerempung dan ku simpung tarit ngelambai. Nya. Nyadi nadai meh sida gayau nya nemu kumbai bala iya mengupas kin ngambi ke jampat agi temu belampat ngupa pia ne ko. Nyadi kenu ku cherita ngelambai ne tadi laban iya nya nyamai ne tesimpung ba gerempung dan tikau ke iya simpung gerempung dan tikau ke mayuh diri kayu ke rebah ke iya. Nyu enda berasai tawas meh ke sepiak sida ngelambai. Nyadi meh ke sepiak sida gayau agi kenu ko. Udah nya baru sida gayau nya majak ngupas laban sida ke mayuh nyu enda berasai. Sida nyu kusir-kusir deh. Dia mengelamai kenu ko lalu besatup enggau sida ke ngupas ari sepiak enta deh. Enda meh sida nemu lalu simpung ngelamai ba gerempung dan ga. Kayu iya ke benung dikupas sida lalu tikau ke ngelamai ke tisi kin. Tekenyit sida iya. Meda kayu nya ke ditikau ke orang. Enda meh nemu tekenyit ke nya aja. Nyadi tuai rumah gayau temalik meh meda orang ke nikau ke kayu ujung kayu nya tadi tak ngelambai. Iya peda pansut ke jaku amat pama tu pia ku iya nyu tengenung iya. Enda tepadah ngagai bala iya deh meda penegal ngelambai nya tadi ukai te dan siti-siti te gerempung dan. Tikau ka. Nyadi kenu ko cherita sida ensali. Nah, lapa deh unggal? Udah tawas nya giga ah. Guai ke ngemai bangkai iya ga, guai ke mutus kepala iya, guai ke nyalai iya. Pia deh ko ensali. Nyadi gayau enda tesaut ke jaku ensali agi tegenung. Nya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia meh. Ensali tadi meda gayau nya nyu tegenung. Iya perlu nempap belakang tudah gayau. Lapa deh unggal? Nama gaga dep kenya? Nyu baka ke ngelila utai entua. Giga ditu. Enda patut ke bukai deh. Pia deh ko Ensali. Ensali udah ke nyebut nya iya lalu malik ngagai orang ke sepiak nya. Nya baru tepeda ke dini nyeka alah giga deh. Empai mati enda kena tinggang kayu tadi. Iya pa nyugu getar kenu ko nya. Nyadi gayau nya tadi ke tempap da belakang tadi lalu udah tekenyit nya baru gayau nya bisi ati ka nyurut kediri. Tang sali nyugu getar enda terari kediri sali. Kenu ko cherita meda utai ke bekenya ngelambai enda jugau ngelambai. Dia mia tadi lalu mumpung pala ensali. Tak nya mai chelap nya. Ensali nya debal ke nya. Kenu ko maya nya ensali enda tepadah ke nyawa diri. Nyadi tuai rumah gayau laban iya ke nya udah ditempap ensali ba belakang tadi deh meda tudah nyu teganggam. Nyu tegenung enda ulih ngereja utai. Iya meh nyu regas. Kenu ko nyu udah nemu utai iya ngerari kediri neh lapa nyadi kenu ko cherita ensali putus dia nyadi jingan meda ensali nya udah mati dia lalu nitih ke tuai rumah gayau pia mega meligan nya nama deh tiga sida ngelari kediri tuai rumah gayau jingan enggau meligan nyadi asum bugo enggau lian. Kenu ko laban ke sida empat nya kira ke orang ke lubah agi meh nya enda rari sida enggai nyadi ngerari kediri. Angka kitai pamai sigi kurang agi baka nya meh nya. Nyadi ngelambai enda jugau lalu mansang ngagai sida ke enda lari enti lalu tembu ngelambai. Amat enda ampit tungau utung rimung enggau kila nya. Asum bugo lian. Enggau ensali temu laban ngelambai siko aja peda ne enda ampit bala iya. Nyadi kenu ku cherita ngelambai lalu nanya sida sida empat bah pia deh ko ngelambai bekeni gaya deh unggal peda kita empat iko udah rebah ditu nama puas ati kita empat. Enti enda puas ati kitai ke rumah kin. Ngumpul kedua ke agi tinggal din nya bisi ke ngelari kediri enta deh. Enti agi sayau ke nya. Pia deh ko ngelambai nanya bakih iya empat iko enta deh deh. Tungau, Utung, Rimung enggau Kila. Eh umas nya unggal. Nadai bangat ka ngumpul pala. Nadai beguna pala nya. Ni nemu angka kita ka ngiga ke pengingat pia deka ngelambai enda aku enggau seagi agi empai netap kendua diri nadai guna bekeni kapa deka mai pala nya ngambi ke ngerau kitai ba rantau jalai kitai tu enda temu dini endur diau pia deka bala sida tungau oh enti pia mupuk kitai enggau ninggal ke menua tu enda entu tau endur diau lama enti kitai enda ka nembu ku ira dia pia deka ngelambai. Nyadi mupuk meh kitai unggal. Enda ibuh kira asal kitai udah bisi bedengah ditu chukup meh nya. Pia deh ko bala sida ke bukai nya bala ngelambai ke bukai. Nyadi kenu ko cherita sida iya pan lalu ngejang kediri ari endur nya. Laban mayuh diri ga sida nya ke udah mati nyau empat chukup meh nya. Sida iya lima. Nyadi kenu ko cherita pala. Sida nya tadi udah depumpung ngelambai, udah deputus ke iya. Tang ngelambai amat tingat ke jaku tungau. Nadai beguna ngemai nya, dini nungkah iya. Kitai empai bisi pendiau, empai bisi rumah. Ngelambai lalu ninggal ke pala nya baru, kenu ko nya. Nyadi nama deh sida lalu mupuk. Ngelari kediri ari endur nya, nya. Nyadi leka kitai sida tu mupuk. Diatu kitai nyau ngenang. Tuai Rumah Gayau. Nyadi pemulai Tuai Rumah Gayau laban nya enda entu jauh angat jauh ari rumah deh. Sida ke ngaga petik enta deh. Empai entu lama iya udah pulai udah datai di rumah dia Mejingan enggau Meligan lalu datai ga di rumah. Nyadi gesah-gesah ga dua iko nya. Tuai Rumah Gayau pia meh nyau gesah-gesah. Eii nama kati baka pengawa kita mujur? Pia deh ko orang ke tinggal di rumah. Huh. Nama ke mujur. Antu te ke laban. Nasib ti iya enda nyerang rumah kitai kitu. Peda deh. Ensali, Asum, Bugo enggau Lian temu laban siko mensia ke nama ngelambai nya, Iban ke nama ngelambai nya. Nyadi ke bukai enda ku meda. Laban aku meda sida nya udah mati ngelari kediri. Neh, tu nasib aku nama nya deh. Jingan enggau Meligan nya udah datai ga. Nasib mat. Kumbai ku ambih meh. Pia deh ko tuai rumah Gayau. Nyadi kitai anang enda bejaga malam tu. Takut ke sida nya agi bisi sebelah tu enggai ke ngalah ke rumah malam tu. Pia deh ko tuai rumah Gayau. Enda sida nemu bala sida ngelambai udah ninggal ke menua nya deh. Kenu ko. Nyadi malam nya sida iya amat bejaga. Empai sida ngintu pemati tauka ngambi bangkai nya ke tanah kin deh. Takut ke sida kin dawak ke dulu. Nyo bejaga meh sida semalam malam nya. Tak bejaga takut baka nya meh nya. Nyadi bala nembiak bala kindu ke bukai endang sigi udah asuh ngering. Enti sema bisi munsuh ngalah ke rumah endang sigi dasuh rari. Danti sida aja kengka bala ke agi idup tak bejaga magang. Tang nyu sampai pagi nyu beguntau diri mata sida iya enda tinduk bejaga. Tang nama utai ke datai. Nadai sida ngelambai nya ka ngetan ke empu dia deh. Nyadi meda nya nadai datai dia meh bala sida iya lalu baum ka ngambi bangkai sida serumah iya ke mati. Kenu ko nya ngom sida iya nurun bambi bangkai iya ke mati nya. Nya nama deh datai din peda pala udah putus magang. Kenu ko nyadi. Nyu kepuas sida berati ke pala enda nadai agi belekat berekung, nya endang sigi kitai mati laban munsuh pia deka. Endang sigi nadai pala. Ka pe enda, enti kitai ka ngaga nya kepala ngiga utai bukai meh kepala iya endur kitai numbak ke nya pia deka. Tuai rumah gayau. Tang nyu kepuas puas sida ke berati ke utai dia, nya baru sida bisi meda pala sida ke mati enti enda debai sida ngelambai. Agi tinggal ke dia. Amat ga laban sia ngelambai nadai nungkah deh. Tinggal ke nya. Nyadi nama deh. Puu nasib amat. Munsuh tu pun takut meh kitai. Pia deh ko sida iya dia. Peda kita pala peda lah baik sida ngerari kediri angka kumbai bepadah aku ke ngerari kediri kitu. Pia deka tuai rumah gayau nyadi tungau enggau meligan jingan enggau meligan baka nya meh kenu ku cherita. Sigi kumbai iya bepadah takut ke sida neh. Enti enda takut enda patut pala tu enda debai tinggal ke ditu. Nadai agi ipak. Iya deh ko sida nya. Tang kenu ko cherita sida ngelambai tu ukai takut pala nya endang sengaja ditinggal. Tang nya utai ke disebut sida tuai rumah gayau ngumbai takut meda pala tinggal. Laban selalu iya munsuh enti ngayau endang sigi ngiga pala. Nyadi sida ngelambai tu. Ukai ngiga pala ke bendar. Ka ngiga menua endo ngentap kediri tang tekena ke menua munsuh. Ari nya sida iya ninggal ke pala laban nadai endo engkah. Ha nya ko tuju sida ngelamai tu suba kenu ko nya. Nyadi sida tuai rumah gayau lalu ngemai pala enggau bangkai nya pulai. Endang baka orang mati bukai ngelama tu disenggai. Betumbak dulit ke udah nya kenu ko cherita ketas ga ulit udah ketas sida iya ulit sida iya endang baka ke ngelama tu meh endang semampai bejaga takut ke munsuh nya nyau bepadah angka enda patut lima iko tu aja. Tentu sida tu ka bepadah ke bala ga ka nemu ke kitai ditu. Laban kitai udah bisi puni sida iya. Pia deh ko puni meh nya udah nguti sida iya taja pa sida enda mati tang ka ka balas sida nya. Pia deh ko runding sida dia. Nyadi sida iya berunding ke utai baka nya sida ngelambai tu enda keran ka ngiga menua anu ngentap diri laban ke nadai orang nyu enda beranak beteresak nama guna tinggal lima iko nya aja aaa sida ngelambai tu majak begiga ke menua. Jam kitai penyemajak madah umbas pia ku iya. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 47 leka ka aku ditu. Tusun ke 48 dinga kitai baru enti maya aku ke bisi hari ku natai kita. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku terima kasih peninga.